Ciao a tutti, buona domenica a tutti, buona domenica, buona domenica, buona domenica. Aspetto che vi connettiate, che Dio vi benedica. Buona domenica a tutti. Ciao, vedo che qualcuno si sta connettendo. Sono nella gioia di vedervi, nella gioia di passare un bel momento, un buon momento nella presenza di Dio. Siamo qua e oggi vogliamo scaldarci un po', scaldare le nostre voci, ballare un pochettino. Prima di iniziare, prima di ascoltare la parola, vogliamo passare un momentino di lode affinché il trono di Dio possa muoversi. Sì, vi aspetto, connettetevi, chi c'è già mi faccia segno. Ciao sorella Zenab, ciao a tutti, che Dio vi benedica. Passeremo un momento di lode al Signor Gesù perché lo merita, amen. E siamo in vita e questo è una grazia. Abbiamo visto quante persone in questo momento non hanno avuto questa possibilità di essere in vita, ma noi loderemo Dio questa domenica appunto perché Lui è buono, amen. Double
all you do is say, hey. La paix de Jésus. Tout le monde, la paix de Jésus à tout le monde, la paix de Jésus à tout le monde, la paix de Jésus, la paix de Jésus à tout le
di gioia nella lode. Spero e penso che il vostro cuore in questo momento è pieno di gioia e di forze, che Dio ha ristorato qualcuno in questa bella giornata di sole, in questa domenica di celebrazione a Gesù. Sono certa che ognuno di voi è pieno di forza e disposto ad ascoltare la parola di Dio. Amen. Ora, come sempre, lasceremo la parola al pastore che ci guiderà nella parola di Dio, ci darà un'esortazione che rafforzerà ognuno di noi, e quindi disponiti in questo momento ad ascoltare la parola di Dio. Che Dio vi benedica. Wamilele, wamilele, Mungu wa baraka ni Yesue. Wamilele, wamilele, Mungu wa baraka ni Yesue. Wamilele, Mungu wa uzima ni Jehova Shama. Wamilele, wamilele, Mungu wa baraka ni Yesue. Wamilele, wamilele, Mungu wa uzima ni Jehova Elohim. Wamilele, wamilele, Mungu wa baraka ni Yesue. Wamilele, wamilele, Mungu wa baraka ni Yesue. Wamilele, wamilele, Mungu wa baraka ni Yesue. Wamilele, wamilele, Mungu wa baraka Ebenezer. Wamilele, wamilele, Mungu wa baraka ni Yesue. Wamilele, wamilele, jusqu'ici il m'a secouru. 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 Wamilele, wamilele, Mungu wa baraka Ebenezer. Wamilele, wamilele, Mungu wa baraka ni Yesue. Oh, Ebenezer. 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 Oh, il m'a secouru. Oh, il m'a secouru. Oh, Ebenezer. Oh, Ebenezer. Le roi de gloire, nous te bénissons encore en ce jour Re di gloria, ti benediciamo in questo giorno parce que tu nous aimes. perché ci ami. Qui peut parler, Seigneur, Chi può parlare, Signore, si toi tu n'envoies pas ta parole, se tu non mandi la tua parola, si toi tu n'acceptes pas, se tu non accetti, si toi tu ne pousses pas? se tu non spingi? Nous laissons ce moment, Seigneur, Lasciamo questo momento, entre Signore, tes saintes mains. nelle tue sante mani. Gloire soit rendue à l'Éternel, Gloria sia resa all'Eterno, celui qui renouvelle le souffle de vie tous les jours. colui che rinnova il soffio di vita tutti i Il renouvelle giorni. sa bonté, La sua bontà il nous donne ses révélations, ci dà le sue rivelazioni, il nous offre son amour, ci offre il suo amore, quand bien même nous avons été infidèles. anche quando noi siamo infedeli. Voilà, Seigneur, nous venons vers toi. Per questo veniamo verso di te. Parle-nous, Seigneur. Parlaci, Signore. En ce premier dimanche du mois d'avril, In questa prima domenica nous del laissons mese di toutes choses aprile, entre tes saintes mains. lasciamo. Nous avons entendu des nouvelles, il y a des informations. Sì, abbiamo avuto delle informazioni, Mais cet après-midi, nous voulons écouter les informations venant de ma toi. questo pomeriggio vogliamo ascoltare informazioni che vengono da te. Nous n'oublions pas, malgré ce moment que nous passons, Non dimentichiamo che nonostante questo momento nous restons des adorateurs, restiamo degli adoratori, nous restons tes enfants restiamo i tuoi figli et nous voulons entendre et comprendre tes e préceptes. vogliamo ascoltare e capire i tuoi precetti. Au nom merveilleux de Jésus-Christ, Nel nome meraviglioso di Gesù Cristo j'ai ainsi prié. ho così pregato. Amen. Amen. Je vous salue.
au nom de Vi Jésus-Christ. saluto nel nome di Gesù Cristo. Gloire soit rendue à l'Éternel encore en ce dimanche merveilleux. Gloria sia resa all'Eterno in questa domenica meravigliosa. Je bénis le Seigneur Benedico il Signore pour la vie qu'il nous donne encore, per la vita che ci dà ancora, pour l'amour qu'il nous offre per encore. l'amore che ci offre ancora. Et je bénis encore le Seigneur pour ta vie, E benedico il Signore per la tua pour vita, ta famille, per la tua famiglia, pour ce moment qu'il donne. La Bible dit tout concourt au bien de ceux qui aiment per Dieu. questo momento che dalla Bibbia dice che tutto concorre per coloro che amano Dio. Parce que le Seigneur a permis ce confinement, Perché il Signore ha permesso questa je quarantena. crois qu'il a aussi beaucoup de choses à nous dire. E penso che Lui abbia tante cose da dirci. Vous savez, c'est un moment où Sapete, un momento in cui nous prions preghiamo pour ne pas être contaminés, per non essere contaminati, nous protéger mettiamo maschere per proteggerci et nous voulons que notre santé soit bonne. e vogliamo che la nostra salute sia buona. Mais ce matin, j'aimerais qu'on partage avec toi quelque chose de différent. Ma questa mattina vorrei condividere con te qualcosa di Vous diverso. savez, ce virus peut ne pas attaquer physiquement ton corps, Sapete, questo virus può non attaccarti fisicamente, mais il peut attaquer tout ce qui est tout autour de toi. ma può attaccare tutto ciò che è intorno a Tu te. peux ne pas avoir la maladie, Puoi non avere la malattia in sé, mais tes affaires ne vont pas marcher. ma i tuoi affari non Il y funzionano. a de ceux qui ne sont pas malades, Ci sono coloro che non sono malati, mais qui doivent fermer leur société. ma che devono chiudere le loro società. Il y a des gens qui vendaient maison à maison des trucs, des salamis et tout ça, ils ont arrêté de travailler. Persone che vendevano di casa in casa salumi, eccetera, ma hanno smesso di lavorare. Alors je comprends Ma io que tu comprendo peux ne pas être contaminé physiquement, fisicamente, mais ce qui est autour de toi est contaminé ma quand ciò même. che è intorno a te è contaminato. Donc je ne suis pas malade, Quindi io non sono malato, mais ce qui est à moi devient malade. ma ciò che è mio diventa malato. Donc le virus est en train de tuer même ce que nous avons peut-être souffert, créé, nous avons fait des efforts pendant des années. Ma il virus sta uccidendo anche ciò che abbiamo creato durante degli anni. Alors je crois que nous devons aussi augmenter la dimension de notre prière. Io credo che dobbiamo aumentare la dimensione della nostra preghiera. Cette semaine, normalement, c'est la semaine de Pâques. Questa settimana normalmente Vous inizia savez, il y a Pasqua. de ceux qui travaillent par stagione, comme on dit en Italie. Ci sono coloro che lavorano per stagione. C'est-à-dire, avant Pâques, ils ont des choses qu'ils produisent. Prima di Pasqua hanno delle produzioni Ils n'ont pas travaillé. e non hanno lavorato. Donc, les choses ne marchent pas. Quindi le cose non vanno Les avanti. gens ont moins d'argent. Le persone hanno meno Il y a des soldi. personnes seulement en sortant, en faisant des extraordinaires au travail, ils gagnent plus C'è chi faceva degli straordinari e questo lo aiutava a guadagnare di più. et ils arrivent à bien vivre dans leur E foyer. arrivano a ben vivere nel Et nous loro, sommes en train nelle de loro passer un famiglie. moment où beaucoup n'ont plus ces avantages. Stiamo passando un momento in cui tanti non hanno più questi vantaggi. Nous avons des jardiniers qui ne travaillent plus, Abbiamo giardinieri che non possono des più personnes qui lavorare, peuvent faire des petits travaux qui ne peuvent plus sortir. persone che facevano lavoretti che non possono più Alors je crois de uscire. tout mon cœur que ce virus est en train d'attaquer un peu trop de choses. Allora io credo che questo virus sta attaccando troppe Nous allons cose. sortir dans la dimension de la guérison seulement Non usciremo corporelle. soltanto dalla dimensione della guarigione et corporea. nous voulons entrer dans la délivrance des choses. Vogliamo entrare nella liberazione delle cose. Vous savez, la délivrance La liberazione doit être totale deve essere totale parce que ce virus n'attaque pas seulement notre corps. perché il virus non attacca solo il corpo. Quand les fisico. enfants d'Israël Quando i figli di Israele devaient quitter l'Égypte, dovevano lasciare l'Egitto, ils devaient rencontrer beaucoup de choses pour arriver en Canaan. dovevano incontrare tante cose per arrivare a Donc, ils Canaan. n'avaient pas seulement besoin d'être guéris ou de passer la mer rouge. Quindi non avevano solo bisogno di essere guariti e Ils oltrepassare il avaient Mar besoin de bien Rosso, vivre dans le désert. avevano bisogno di vivere bene nel Ils avaient besoin deserto, du miracle de la mer rouge. del miracolo del Mar Ils Rosso, avaient besoin d'un combat avant d'entrer en Canaan. anche di un combattimento Ils prima devaient di aussi entrare passer in le Canaan Jourdain. e passare il Mais Giordano. quel est le Dieu qui doit couvrir tout cela? Ma qual è il Dio che coprirà tutto Nous questo? devons sauter les plaies Dobbiamo Arrivare alla oltrepassare le Mer piaghe, Rouge. arrivare al Mar Rosso et jusqu'à ce que nous allons arriver en Canaan. fino a quando arriveremo Parce in Canaan. qu'après ce virus, il y aura de nouvelles choses. Perché dopo questo virus ci saranno Nous nuove devons cose. avoir de nouvelles idées. Dobbiamo avere nuove idee. Nous allons lire un psaume. En Leggeremo un commençant par là, salmo, le psaume 23, un des psaumes plus connus. uno dei salmi più conosciuti, Salmi 23.
Le psaume 23 nous dira ceci. Il Salmo 23 ci dirà: Je vous salue encore dans le nom merveilleux et précieux de vi Jésus-Christ. saluto ancora tutti quanti nel nome di Gesù Cristo, Celui en qui il n'y a point d'ombre de variation. colui in cui non c'è ombra di variazione. Le psaume dira, Il Salmo dice: Cantique de David, Cantico di Davide. l'Éternel est mon berger, Il Signore è il mio je pastore, ne manquerai de rien. nulla mi manca. Il me fait reposer dans de verts pâturages, Egli mi fa riposare in verdeggianti il me pascoli. dirige près des eaux paisibles. Mi guida lungo le acque Il calde. restaure mon âme, Egli mi ristora il l'anima. me conduit dans les sentiers de la Mi justice, conduce per sentieri di giustizia. à cause de son nom. Per amore del suo Non, je me nome. pose la question, quel est ce nom Ma io mi pongo la domanda, qual è questo nome que David est en train de penser dans ce psaume? che Davide pensa in questo salmo? Parce qu'il dit à cause de son nom. Perché dice che a causa del suo nome, Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la quando mort, cammino nell'ombra della valle della je ne morte, crains aucun io mal, non temo alcun car male, tu es avec moi. perché tu sei con me. Ta houlette et ton bâton me rassurent. La tua verga e il tuo bastone mi Tu rassicurano. dresses devant moi une table E tu metti davanti a me un en tavolo face de mes adversaires. in faccia ai miei avversari. Tu induis ma tête Ungi la mia testa di et olio ma coupe déborde. e la mia coppa trabocca. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront Sì, il benessere e la grazia mi accompagneranno tous les jours de ma vie, tutti i giorni della mia vita et j'habiterai dans la maison de e l'Éternel io abiterò nella casa di mio papà jusqu'à la fin de mes jours. fino alla fine dei miei giorni. Vous savez, ce psaume Sapete, questo salmo renferme 7 noms de Dieu. richiude 7 nomi di Dio. 7 noms de Dieu. 7 nomi di Dio. David, dans un seul psaume, il invoque 7 noms de Dieu. Davide in un solo salmo invoca 7 nomi di Maintenant, Dio. il n'arrive même pas à dire dans quel nom, il dit dans ton nom. Ora non riesce più a dire quale nome, ma dice Oh, il c'est suo le nome. nom que nous devons invoquer dans cette È il situation. nome che dobbiamo invocare. Lisez le psaume 22. Se tu leggi il Salmo Il 22, commence par dire, mon Dieu, pourquoi m'as-tu lui abandonné? dice, mio Dio, perché mi hai abbandonato? C'est la parole que Jésus a pu dire à la È croix. la parola che La Dio même parole. disse alla croce. Il se plaint dans le... Salmo Donc 22, il parle d'un passé. lui parla di un Si passato. vous lisez le psaume 24, Se leggete il Salmo il 24, dit porte levez vos linteaux parce que Jésus revient. lui dice porte alzatevi perché Gesù Donc torna. il parle de l'avant dans le 22, Lui parla del prima nel 22, il parle de l'après dans le 24, parla del dopo nel 24 et dans le 23 il parle du e présent. nel 23 parla del Quel presente. est ce Dieu du présent? Qual è questo Dio del Pour que presente? Dieu fasse sortir son peuple de l'Égypte pour qu'il l'amène en Canaan. Perché Dio faccia uscire il popolo dall'Egitto per portarlo in Canaan. Alléluia. Alleluia. Toi qui me suis, suis-moi bien. Tu che mi segui bene. Il dira, il dit, va dire à mon peuple. Dice vai a dire al mio popolo. Moïse dit, mais toi, Dice tu chi sei? il dit, va leur dire, Dice valli a dire je m'appelle, je suis. io mi chiamo, io sono. Mais comment un nom de Dieu lui-même qui a révélé? Ici, nous ne parlons pas d'un Jéhovah Jireh qui est révélé chez Abraham. Qua non parliamo di un Geova Jireh rivelato da Mais Abramo. nous sommes en train de parler de Dieu lui-même qui dit, va leur dire comment je m'appelle. Dans l'Exode 3,14, il dit, dis-leur, je m'appelle. Stiamo parlando di un Dio che lui stesso che dice vai a chiedergli come mi chiamo. Souvent, nous appelons Dieu par rapport à ce qu'il fait. Spesso chiamiamo Dio rispetto a ciò che lui Parce fa. qu'il a fait ceci, on dit c'est un Dieu qui pourvoit. Perché lui fa un qualcosa e diciamo è Dio che Ici, nous provvede. parlons d'un Dieu qui n'a encore rien fait. Qua parliamo di un Dio che non ha ancora fatto Mais il niente. dit, appelez-moi, je suis. Ma dice chiamatemi io sono. Maintenant, David, quand il est révélé, Ma Davide quando è rivelato il dit dice au présent, l'Éternel est mon berger. Dio è, De rien. non mancherò. Il me conduit. Lui mi Il est condurrà. en train de parler de Dieu, je suis. Sta parlando del Dio io sono. Il dit quand je marche. Dice quando io cammino, Ta houlette et ton bâton. il tuo bastone e la tua Quel verga. est ce Dieu du présent? Qual è quel Dio del C'est presente? le Dieu je suis. È il Dio io Vous sono. savez, quand Dieu dit qu'il est, Quando Dio dice che Lui è, on peut aller en contradiction. possiamo andare in una Parce contraddizione. que Dieu est omniprésent. Perché Dio è Il a onnipresente. toujours été. C'è sempre Mais stato. quand il dit je suis, Ma quando dice io il sono, voudrait donner, que possiamo toccare un tasto diverso. vorrebbe che noi guardiamo un punto di vista C'est-à-dire, diverso. je suis, donc j'influence
j'influence. vuol dire io sono, quindi Je ne suis pas le influenzo. Dieu présent Non seulement, sono solo il Dio presente, mais je voudrais influencer ma vorrei influenzare chaque minute de ta vie. ogni minuto della tua Quand nous vita. parlons du Dieu je suis, Quando parliamo del Dio donc io nous avons sono, besoin d'un Dieu qui peut influencer les moments. abbiamo bisogno di un Dio che possa influenzare il momento. Est-ce que quelqu'un me comprend? Qualcuno mi Le comprende? Dieu je suis, c'est celui qui a la capacité d'influencer le présent. Il Dio io sono è colui che ha la capacità di influenzare il Parce que presente. tu vas quitter l'Égypte. Perché tu lasci l'Egitto. Jacob est entré en Égypte avec 70 personnes. Giacobbe entrò in Egitto con 70 persone. Donc maintenant, il y a des milliers qui doivent quitter. Ora ci sono tante persone che dovevano andare Donc via, ils ne connaissent pas Canaan. che non conoscevano Canaan. Ils sont nés après. Sono nati dopo. Tous ces Caleb et les Moïse, ils sont nés I après. Caleb e i Mosè sono nati dopo. Donc ils ne connaissent même pas le désert parce qu'ils étaient seulement en Non Égypte. conoscevano il deserto perché erano in Egitto. Quand on ne connaît pas la situation, comment elle viendra? Quando non si conosce la Nous ne savons pas situazione, qu'est-ce qui va se passer dans ce corona ou dans tout ça. Notre demain, c'est quoi? noi non conosciamo il nostro domani, non sappiamo cosa succederà con questo Donc nous coronavirus. avons besoin d'un Dieu, je suis. Abbiamo bisogno del Dio io Parce que sono. chaque présent de notre vie doit être influencé par Dieu. Perché ogni presente della nostra vita deve essere influenzato da Dio. Quand on connaît notre futur, Quando noi conosciamo il nostro futuro, on met notre argent dans la banque. mettiamo i nostri soldi in banca. On dit j'ai mes miei risparmi, j'ai mes économies. Diciamo, ho i miei risparmi, le Vous mie savez, nous pouvons nous economie. réveiller un matin, on nous dit que les banques ne sont plus. Si toi qui as 50 000 euros là, tu as perdu. Possiamo svegliarci una mattina e ci informano che chiudono tutte le banche. Tu che avevi No, je ne 50.000 vous dis pas euro d'aller in retirer banca, votre argent. le potrebbero perdere. Non ti dico di Mais c'est pour ritirare te dire i soldi. qu'à ce moment-là, tu auras besoin d'un je suis. Ma ti dico che in quel momento tu avrai bisogno di un io sono. Que ferais-je moi qui ai perdu ma société? Cosa farei io che ho perduto Tu la as mia besoin società? d'un Dieu, je suis. Hai bisogno di un Dio io sono. Tu n'as jamais traversé la mer Non Rouge. hai mai superato il Mar Rosso. Tu as besoin d'un. Hai bisogno di... C'est là où tu vas comprendre qu'il peut ouvrir les mares. È lì che capirai che può aprire il Mar Rosso. Bien-aimé, tu n'es jamais passé par le désert. Carissimo, tu non sei mai passato Toi nel à deserto. qui on a fermé ta société. Tu a cui hanno chiuso la società. Peut-être tu as même perdu tes parents. Forse hai anche Tu perso as i tuoi perdu genitori. tes frères. Hai perso i tuoi fratelli. Aujourd'hui, je suis en train de te dire, Oggi voglio tu as dire, besoin du Dieu hai Jésus. bisogno del Dio io sono. C'est là où tu vas apprendre. È lì che imparerai. Même si en Égypte il y a la nourriture, Anche se in Egitto c'è del cibo, mais dans le désert il y a la ma manne. nel deserto c'è la Parce que là, manna. il est. Io sono. Donc je ne sais pas comment je vais manger dans le désert. Non so come mangerò nel Oh, deserto. toi aussi, tu ne sais pas comment tu vas faire. Anche tu non sai come Vous savez, il y a farai. des familles qui ne savent pas comment ils peuvent faire pour vivre ces Ci moments. sono famiglie che non sanno come faranno a Oh, je vivere te dis, questo cet momento. après-midi, tu as besoin de je Io ti suis. dico che questo pomeriggio hai bisogno del io Parce que sono. lui, il est le présent de ta Perché situation. lui è il presente della Il tua va situazione. influencer ta situation. Influenzerà la tua Il va situazione. influencer les changements qui t'attirent. Influenzerà il cambiamento che ti Le changement qui t'attire maintenant dans la il vie. cambiamento che ti attrae nella vita. Tu as besoin de je suis. Hai bisogno di io sono. Est-ce que quelqu'un est en train de me suivre? Qualcuno mi sta seguendo? Vous savez, je suis est une révélation du nom de Dieu Sapete, io sono una rivelazione del nome di Dio qui est extrêmement puissant. che è estremamente potente. C'est-à-dire quelqu'un qui a la capacité Qualcuno che ha la capacità d'influencer di influenzare ton présent. il tuo presente. Donc en ce jour, je ne parle pas d'un Dieu. In questo giorno Je vais non te parlo di dire un ça Dio, con calme. te lo dico Je ne con parle calma. pas d'un Dieu Non qui est parlo juste di à un Dio côté. che è solo vicino a te. Je parle d'un Dieu Parlo di un Dio qui est en train d'influencer che sta influenzando le moment présent de il ta vie. momento presente della Alors tua David, vita. quand il dit à cause de ton nom, Allora, Davide quando dice a causa del tuo il nome, commence par dire l'Éternel est mon lui berger. dice l'Eterno è il mio pastore. Il est mon berger. Lui è il mio Il pastore. est mon berger. È il mio Donc pastore. celui qui a la capacité de me nourrir et de me soigner. Quindi colui che ha la capacità di nutrirmi e prendersi cura di me. Il parle d'El Roi, Parla di El Roi, il parle d'El Rafa parla di El Rafa. dans un même psaume. Nello stesso Il salmo peut me nourrir, può nutrirmi, il va me guérir mi guarirà et il va me donner la bonne e mi nourriture. darà il buon cibo. Il dit je ne manquerai de rien. Ha detto io non mancherò di Oh, je nulla. parle à quelqu'un qui pensait déjà en son manque. Parla a qualcuno che pensava già alla sua mancanza. David dit je ne manquerai de rien. Davide dice io non mancherò C'est di au nulla. présent È nel presente. parce qu'il y a je suis. Perché c'è io sono. Le Dieu qui peut t'enlever d'un monde à un autre monde, Il d'une Dio- situation à une autre situation, c'est le Dieu je suis. Il Dio che ti può togliere da un altro una situazione ad un'altra è il Dio io sono. Je prie Dieu. Io prego Dio, Je prie Dieu. prego Dio
qu'il soit ton je suis cet après-midi. Che lui possa essere il tuo io Et sono questo pendant toute cette pomeriggio. situation. E durante tutto questo momento. Et le troisième verset dira, Il terzo versetto il dirà, restaure lui ristora mon âme. la mia anima. Vous savez, il y a beaucoup de gens qui disent, restez à la maison, nous avons maintenant de bonnes relations avec nos femmes, et notre femme, pas nos femmes, avec la femme et les enfants et tout ça. Sapete, tanti dicono restate a casa così curiamo le relazioni con la propria moglie, il proprio marito e i propri figli. Oui, remercie le Seigneur pour toi. Sì, ringrazia il Signore per David te. dit, il restaure. Davide dice ristora. Le Dieu je suis. Il Dio io Mais il y sono. a des gens qui se sont suicidés. Ma ci sono persone che si sono Il y a suicidate. des gens qui se sont Ci suicidés. sono persone che stando a casa si sono Il y a des gens avec lesquels vous ne pouvez pas rester dans les Ci confinements. sono bambini con cui non potete restare in Il y a des quarantena. papas terribles Ci dans sono ce dei papà confinement. terribili. in Des questa mamans quarantena. aussi. Delle mamme anche. Donc ce n'est pas tout le monde qui vit bien dans le confinement. Non tutti vivono bene in Alors casa. David dit, Davide dice, il peut restaurer. lui può ristorare. Il peut restaurer. Lui può ristorare. C'est-à-dire, il y a une fin quelque part. Significa che c'è una fine da qualche parte. Non, c'è una fame. Ah, c'è una fame da Voilà, c'est pour ça qu'on va au restaurant È pour per questo manger. che si fa al ristorante Alors, per on va au mangiare. restaurant pour être restauré. Si va al ristorante per essere Donc lui, ristorati. il dit, il restaure mon âme. Lui dice che ristora la mia anima. Il restaure mon âme. Ristora la mia Donc anima. David ne parle pas de quelque chose de physique. Il dit dans l'âme. Il y a des parents dans leur âme. Davide non parla di qualcosa di fisico, ma dice che ci sono Personnes delle persone que dans leur âme, là, che il y a nella loro maladie. anima c'è la malattia Il faut qu'ils soient guéris. e devono essere guariti. Le Dieu je suis Il Dio io a la sono capacité de te changer des idées. ha la capacità di cambiarti le Toi qui idee. avais déjà créé une société, Tu che avevi già creato una società, crois-moi, tu peux encore en créer une autre. credimi, puoi crearne un'altra. Invoque le Dieu je suis. Ma invoca il Dio io sono. L'éternel je suis. L'Eterno io sono. Après avoir, Dopo aver ristorato, David dit, il me conduit dans Davide les dice sentiers. che mi conduce nel Il sentiero. va te conduire. E lui che ti Vous savez ce conduce. que j'aime de Dieu? Sapete cosa amo di Il Dio? dit, quand je marche dans la vallée Quando cammino nella valle, de l'ombre, nell'ombra della valle, de l'ombre de la mort. della morte. Nous, ces derniers temps, nous marchons dans la vallée de l'ombre de la mort. Donc quand tu sors, même pour aller faire tes achats, tu vois l'ombre de la mort. Les gens avec des masques. Questi giorni les gens, ils ont peur. camminiamo nell'ombra della valle. Quando vediamo le persone abbiamo paura. Ah, masque, même quand ils conduisent. Maschera anche quando si guida. Maman Marita m'avait dit, mettre la maschera anche quando guidi. La diaconessa Ma propria voiture a un problème. mi ha detto metti la maschera anche quando guidi, ha paura della sua stessa macchina. Davide dice, lui mi conduce avec sa houlette con la sua verga et son bâton. e il suo bastone. Si tu ne comprends pas, tu vas dire il y avait deux bâtons. Se tu non comprendi, penseresti che c'erano due bastoni. Mais je vais t'expliquer cet après-midi. Vorrei spiegarti questo pomeriggio Il avait la houlette. che c'era la verga. La houlette, c'est le pouvoir. La verga è il potere. La houlette, c'est le pouvoir. La verga è il potere. Et ça guide aussi. E guida anche. La houlette, c'est le pouvoir. La verga è il potere. Et ça guide aussi. E guida anche. Donc, Dieu, quindi Dio, quand nous sommes dans la vallée de l'ombre de la quando mort, siamo nell'ombra della valle della morte, il nous guide. Lui ci guida. Frères et sœurs, Fratello e dans sorella, cette situation, il n'y a que Dieu qui peut nous in questa guider. situazione c'è solo Dio che può guidarci. Et la Bible, David ajoute, il dit, la houlette et son bâton. La Bibbia aggiunge la verga e il suo bastone. Ah, j'aime Jésus à cause de cela. Io amo Gesù a causa Parce que le bâton, c'est perché il bastone è il significato del c'est pour sostegno. te soutenir. È per sostenerti. Donc le pouvoir de Dieu et son soutien vont t'accompagner. Quindi il potere di Dio e il suo sostegno Donc je vanno répète, insieme. le pouvoir de Dieu, Il potere Jésus, di Dio, io sono, vont t'accompagner. Vanno Le pouvoir va accompagnare. t'accompagner et tu auras son soutien. il potere accompagnerà e avrai il sostegno. Alléluia. Alleluia. Vous savez, quand tu as l'autorité de Dieu Sapete, quando hai l'autorità di Dio qui te guide, che ti guida, tu vas passer cette situation. tu passerai questa Dans situazione. cette situation, chacun de nous aura la main rouge. Ognuno di noi avrà il Mar Rosso, Il y a ceux de ceux qui auront leur désert. c'è chi avrà il deserto, Il y aura le Jourdain. il Giordano, Il y a des gens avant d'entrer dans leur coin dans Canaan, ils doivent combattre. c'è chi prima di entrare in Cana deve combattere. Et nous aurons des Josué et des Caleb et d'autres qui ne croient pas au Canaan. Avremo dei Giosuè e dei Caleb e altri che non Une credono in situation de Canaan. confusion. Una situazione di Mais confusione. je prie Dieu. Ma io prego Dio. Oh, je prie le je suis de ta io vie. prego
je suis de ta è vie. l'io sono della C'est tua lui qui a vita. la capacité d'influencer ton présent. Colui che ha la capacità di influenzare il tuo presente. Il a ton présent dans sa Ha main. il tuo presente nelle sue mani. Il sait tout ce qui va arriver. Lui sa tutto ciò che può Je l'aime succedere. parce qu'il connaît le futur Io de lo ta amo maison. perché lui conosce il futuro di casa tua. Il sait que toi tu seras dans tel ou tel pays. Lui sa che tu sarai Il in sait tale ce e que tale toi tu vas paese. faire dans les prochains jours. Sa che cosa farai nei prossimi Alors je giorni. voudrais ce matin que nous puissions prier. Allora io vorrei che pregassimo. En ce dimanche que nous puissions In prier. questa domenica che possiamo Frères et pregare. sœurs, nous voulons prier. Fratello e Je sorelle, voudrais déposer ce matin vorrei dans la maison de tout un chacun de nella nous casa di ognuno di voi le Dieu je suis. il Dio io sono. Avant un changement, Prima di un cambiamento, comme on dit dans la quarantaine, après chaque 40, normalement, qualcosa succede, il y a toujours quelque chose. dopo in questi momenti di quarantena c'è sempre qualcosa che accade. Il y a la vie qui peut apparaître C'è la vita che può ou apparire, une situation qui doit chambarder, changer. o una situazione che può, Femme, anche una donna, pour qu'on dise qu'elle est vraiment enceinte, perché possano dire che è veramente elle doit incinta, faire ses 40 jours. deve fare i suoi 40 Et on giorni. dit souvent 6 semaines. Si vous comptez, c'est 40 jours. Dicono più o meno 6 settimane. Donc il y a un changement dans Quindi son c'è un corps. cambiamento nel suo corpo. Et dans ce changement, Nel suo cambiamento je voudrais qu'on invoque ensemble vorrei che possiamo invocare le insieme Dieu je suis. il Dio io sono. Il a dit, je m'appelle, je Lui suis. dice io mi chiamo io Nous sono. allons l'appeler. Seigneur, toi le je suis de ma vie. Lo chiameremo il Dio sono Je della le mia vita. dépose dans ta famille. Io lo poso nella tua Je le famiglia. dépose dans ta vie. Lo poso nella tua Je le vita. dépose dans ton travail. Lo poso nel tuo Je le lavoro. dépose dans ton futur. Nel tuo futuro. Qu'il soit le je suis de toutes tes questions. Possa essere l'io sono Qu'il di soit tutte le le je suis de ta santé. della tua salute. Qu'il soit le je suis de ta Sia l'io sono société. della tua società. Il va te donner de nouvelles idées. Lui ti darà delle nuove idee. Le Dieu je suis. Nous parlons comme dans 22 du psaume. Perché come il Salmo 23, Mais nous ne parlons pas non plus de Dieu qui viendra. Parce qu'il viendra, Non on va parliamo- lever les linteaux. non parlerà, Mais aujourd'hui nous parlons de ce Dieu ma parliamo di quel qui est le Dio je suis de ta vie et de ma io vie. sono della tua vita e Le della je mia suis de vita. tes enfants. Io sono dei Oh Signore, Nous te bénissons. Commençons à ti invoquer. benediciamo, inizia a invocare. Commençons à invoquer Inizia a l'Éternel. invocare L'Éternel. Il dit que nous devons nous revêtir. Il dit que nous devons nous revêtir de ces des instruments de guerre. Il dit les armes. Revêtez-vous des armes pour lutter contre les maux qui viendront. Voilà. Ça c'est la vérité. Questa è la verità. Nous n'avons pas seulement besoin d'une restauration de corps, Non abbiamo solo bisogno di una ristorazione nel corpo, mais la restauration qu'elle soit même tout autour de nous dans ce que nous entreprenons. ma la restaurazione in tutto ciò che noi facciamo intorno a noi. Alléluia. Oh, chante avec moi et continue à invoquer le Dieu Canta con Tout-Puissant. noi, invoca il Dio Oh Onnipotente. Seigneur. Yonde yamakasi ponangai ya ya Alléluia, Alléluia. Seigneur, viens visiter les familles. Gesù, On ne veut plus pleurer, Seigneur. Dans cette situation, Seigneur, nous ne savons que faire. Oh, je suis de ma vie. Oh Seigneur. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Yonde yamakasi ponanga, yonde yamakasi ponanga, ya ya Oh, ya ya yonde yamakasi le roi de gloire. ponanga, yonde yamakasi
Saint-Nom soit invoqué. Seigneur, nous t'appelons le je suis de cette Inizia a situation. invocare Dio, io sono della mia Tu es situazione. le je suis de mon travail. Sei io sono del mio lavoro. Seigneur, viens. Signore, vieni a guidare il mio Tu presente. es mon berger en ce Signore, jour. sei il mio pastore in Même questo si je giorno. marche là où j'ai peur, Anche dove cammino, dove ho paura, ton autorité la tua autorità et ton soutien e il sont tuo à moi. sostegno sono in me. Seigneur, tu vas nous soutenir. Signore, sostienici. David dit, il y a la houlette et le bâton. Davide dice che la verga è il Et il bastone. dit tous les jours de notre E vie, dice che tutti i giorni della le nostra bonheur et la vita il grâce. benessere e la sua vont grazia accompagner. ci accompagneranno. Oh, toi qui renouvelles tes bontés chaque matin. Oh, tu che rinnovi le tue bontà Que chaque ogni matin mattina. soit pour nous un matin de Che ogni bonheur. mattina sia per noi una mattina Parce que di tu nous fais benessere. grâce. Perché tu ci fai grazia. Même si on avait crié avant, où es-tu, Seigneur? Anche quando abbiamo gridato dove sei, Mais Signore. aujourd'hui, tu nous dis, tu es là, tu es notre pasteur. Oggi ci Tu dici es che sei notre qua e sei il berger. nostro pastore. Et nonobstant ce E problème, nonostante malgré questo cette problema, situation, malgrado la situazione, tu es avec nous. tu sei con noi. Rien ne va déranger. Niente disturberà. J'aime, Seigneur, quand tu as amené le peuple d'Israël en Amo, Canaan. Signore, quando hai portato il popolo di Israele in Canaan. Le Jésus a dit ceci. L'Io sono ha detto, Même ton habit ne s'est pas déchiré dans le désert. anche il tuo abito non si Je è strappato nel prophétise sur ta deserto. vie. Io profetizzo sulla tua vita. Ne regarde pas, ne pense pas ce qui est dans ton âme, que ton âme soit restaurée parce que le je suis de ta vie va t'accompagner Non pensare tous les jours de ta a vie. ciò che è nella tua anima, perché l'Io sono ti accompagnerà e ti ristorerà tutta la vita. Merci Seigneur Jésus. Grazie Signor Gesù. Gloire te soit rendue. Gloria ti sia resa. Gloire te soit rendue Gloria Seigneur. ti sia resa, Signore. Merci pour tout. Grazie per ogni cosa. Merci pour ce dimanche. Grazie per questa Merci domenica. pour ton peuple. Grazie per il tuo popolo. Je sais que tu es entré dans chaque maison Seigneur. Io so che sei entrato in casa Et tu déverses tes bénédictions du présent. e versi le tue benedizioni del presente. Nous voulons commencer une bonne semaine avec toi. Vogliamo cominciare una buona settimana con te. Ne pensons plus. Non pensare più troppo, Mais nous voulons penser avec toi. ma vogliamo pensare con Que te. ferai-je de mon université? Cosa farò della mia Que università? ferai-je de ma santé, de Cosa mon faccio della travail? mia salute, del mio lavoro? Le Seigneur Jésus le sait. Il Signore, io sono Nous lo avons sa. ainsi prié Abbiamo così pregato. au nom de Nel nome di Jésus-Christ, Gesù Cristo, le roi de gloire. il Re di gloria. Nous disons tous Diciamo Amen. tutti, Que Dieu vous Amen. bénisse, que Che Dio vi l'Éternel benedica. des armées soit avec Che vous. l'Eterno degli eserciti sia con Bon voi. dimanche à tous. Buona domenica a tutti. Merci. Grazie.